Hola gente del YouTube. Ahora estamos en un nuevo video. Simón, estoy grabando. Y que como que ya ¿Qué estamos... onda de nuevo, gente? Ahora sí con una buena calidad. Ahí viene el niño que de perrea. video. ¡Pío! Sí, güey. Mire, loco. Bueno, pues vamos a hacer una fogata La fogata. como todo el tiempo. Y deja de hacer eso. Hola, mis compas. Giren mi madera. Ay, no manches. ¿Qué onda? Agarran leña y pónganla por aquí. Ahora vamos a cocinar cuánto nos vamos a llevar. ¿Tienes? ¿Tienes? Ahí va. ¿Quién sabe? No mames, güey. Tiene un agujero, güey. Y tiene como... ¿Cómo se llama? Como... Uriel, ¿esto es una serpiente? No, Tiene un agujero y como especie... atrás sí, güey. Pues sí, voy a taparlo con él. No mames, se toma un agujerazo. ¿Cómo son esas cosas de ahora? Psst, psst, psst. En mis tiempos se escuchan. Como las chicharras, esas cosas, man. Sí, llevar mucha leña. Porque está leña. La leña. Simón. Droga. Simón. Bueno, mientras que hacen estos, les voy a contar una cosa. Hola, pues ya sé que se han preguntado que por qué no he subido nada de videos. La verdad, les voy a contar la verdad. Estamos en un ranchito acá por la sierra, como en otros videos, como la otra vez. Y pues no he podido subir videos porque hace cuenta que no tengo ideas. Y pues ya saben, pues como que ya no me dio ganas de grabar. Y pues nomás, así, a la maíz. Por eso también es la explicación. Bueno, pues no tengo tanto que explicar a la maíz. Más que porque estoy grabando así, debería estar grabando así. Para que se vea todo así. A la maíz. Como ven, estos están juntando ya un chingo de leña. Aquí hay ya con esa, está bien. ¿Ya con esta? Simón, pues no manches. ¿Ya con esta? En realidad se ve menos, pero sí es mucha. Sí es mucha. A ver, grábame a mí. Hola, guapo. No más. Dale like. Y sí, pues ya no he podido grabar por eso. Pero pues yo digo que se vienen nuevos videos. Y pues sí, pues ni modo. Ya estamos de vuelta. Y ya casi como 2-3 meses, no me acuerdo. Desde que salí de... Ah, no. Sí, como 2 meses. Desde que subí mi último video, más o menos. Y pues la neta, pues quita canijo. Y pues ya quería subir un video, aunque no sé de qué será este video, la neta. Así que pues no se emocionen tanto. Nomás vamos a hacer una fogata tranquilita, pues en un ranchito. Todo despeinado yo, pero pues ya saben, aquí andamos al tiro. Puro correo tu mopa. Adiós. Nos vemos después de que prendamos la fogata. Está perrona. Más que mucho zacate. No, si está canijo por aquí. Bueno, vamos a ver la fogata que están haciendo que ellos. Vamos a ver cómo se ve así. Se ve bien perro. Así.
tiempo, así que vamos con la fogata. Ya está haciendo de noche, así que pues hay que apurarnos para poder ver una fogata más en este canal. Así que pues quédense hasta el final del video, por favor, para que pues no sé, normalito. Bueno, nos vemos en la fogata. Para ustedes van a ser unos segunditos. 1, 2, 3. ¿Sí prende, güey? Sí. Hay mucho aire, ¿no? Sí. Pero se apagó. Dale, güey, rápido. A ver, presta. Presta. Más que rápido. A ver, amigos, ahora sí, amigos. Estamos batallando, amigos. Ah, me quemé. A ver, no, güey, ponlo. Es que tengo mucho aire. A ver, ay. Ay, ponlo, güey. Pero te levanto más. No, güey, levanta más. Toma, güey, pues, yo lo estoy usando. Toma. Nomás es una montañita. No, tenta, güey.